Antes COVID-19 tama Timor-Leste, ita moris tiha ona desde 2017 mai oin iha impase polítika ida-ne'e. Konforme ita-boot nia haree oinsá ninia impaktu ekonómika mai iha dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Iha ha'u-nia pájina Facebook, iha agostu 2019, ha'u halo komentáriu oan ida kona-ba ekonomia mundiál. I momentu ne'e ha'u hatete ona ha'u-nia previzaun, tanba analiza dadus ekonómikus internasionais, mundu sei monu iha krize ekonómika ida. Tanba ha'u haree défisit amerikanu aas tebetebes, ha'u haree ekonomia europeia fraku loos, la bokan, i piór liu maka ekonomia Alemaña. Por ezemplu, iha krize 2009, 10, 11, iha Europa, pelumenus ekonomia Alemaña forte loos, sira mak pelumenus aguenta Europa. Mas to'o iha 2019, ha'u haree ekonomia Alemaña arraska liu, tanba, ai, pa tiu ne'e, re, tiu ne'e, nia halo ne'e tanba sá. Sempre ke nia liu, ha'u sosa ba labarik, ha'u-nia seguransa, servisu, jardín, servisu, oke, ya. Oferese ba KAK sira. Entaun, nia stress loos. Para ha'u rona. Ita kontinua, ha'u fila fali? Kontinua de'it. Kontinua de'it. Ya. Ora bem, i ha'u aviza kedas. Tanba sá mak ha'u aviza ne'e, tanba Timor-Leste nia fundu petrolíferu, sin, iha US Treasury Bonds. I para governu haree tau matan lalais urjente para halo divestment balun hosi US Treasury Bonds. Além de que, ita-nia investimentu boot iha US Treasury Bonds ne'e, la selu juru, interese ba ita liu, menus 1%. I para que tau osan ne'ebá? Klaru, labele hasai, tanba maske la selu, interese di'ak, seguru. Mas prontu. Ita-nia governu sira-ne'e ladún komprende mundu finanseiru internasionál, la komprende ekonomia internasionál. Ha'u akompaña beibeik. Tanba interesante tebetebes. I, portantu, mezmu ke la iha karik COVID, COVID la tama, sei iha krize ekonómika finanseira. Agora, ho COVID, krize ne'e finanseira ke sira bele halo jestaun i minimiza nia impaktu iha mundu. Liuliu Xina, tanba Xina iha trilhões de dólares rezerva. Iha 2008, 2009, 10, 11, mós Xina maka aguenta liu, aguenta ekonomia mundiál. Mundiál, sin. I, mas o COVID ne'e, situasaun difisil. Portantu, hahú kedas iha 2017, ho krize polítika ita-nia rai, primeiru governu ne'e, 2017, sin, sin, sétimu governu, sétimu governu, la aguenta. Maske sétimu governu, ke doutór Mari Alkatiri maka kaer ne'e, nia halo jestaun orsamentu be duodésimu ne'e di'ak. La iha atrazu pagamentus, pagamentus balun, dívida balun mais governu anteriór, nia konsege selu, vensimentu profesór sira hotu-hotu, halo, atualiza. Mas, klaru, governu la aguenta, tanba jogada polítika iha parlamentu. Depois mai eleisaun antesipadu, 2018, i halo aliansa sagrada, parlamentár, CNRT, KHUNTO i PLP. PLP. Ita hotu hatene, aliansa ne'e signifika saida, ne'e? Ne'e la'ós aliansa prinsípius, no, ne'e la'ós aliansa ba pensamentu polítiku i programa ekonómiku, ne'e só para hetan de'it kadeiras i bele ukun. Tanba ita-boot sira bá ko'alia karik ho señór Naimori ho tia Berta, kona-ba vizaun i programa ekonómiku rekuperasaun ba Timor-Leste, ha'u la hatene se Naimori bele hanoin aumenta tan de'it futu manu karik, jogada futu manu, loke be, naran saida, galódromu, iha portugés é galódromu, ne'e? Mas galus, galus, galódromu. I, portantu, i depois governu PLP, ha'u hanoin, partidu PLP iha de'it elementu ida ke estudus kle'an matenek, ne'e Fidelis Magalhães. Nia estudus iha Hawaii, Londres, LSE, London School of Economics, estudus iha Harvard, buat sira-ne'e, portantu, ema la iha esperiénsia governasaun, mas iha estudus akadémikus forte, ke bele tan ajuda governu. Mas depois, governu ne'e monu, não é? I mai seluk ida fali, ke ne'e governu Prezidente Lú-Olo nian, ho doutór Mari Alkatiri nian. Fretilin, PLP, KHUNTO. KHUNTO ke uluk la konsege vise-primeiru-ministru, hetan ona vise-primeiru-ministru, entaun ne'e kontente loos ona, mak ne'e de'it ona lalika. Portantu, ne'e mak situasaun ekonomia aat loos. Ha'u halo dokumentu ida iha marsu 2020. Dokumentu ida ho pilár rua. I além de halo dokumentu ne'e, iha reuniaun Konsellu de Estadu, enkontru Primeiru-Ministru, ha'u hatete ba beik. Ita tenke halo jestaun ba problema ne'e, tanba problema ne'e duplu. Problema mai husi Covid-19, pandemia, i problema krize ekonómika mundiál i nasionál. Ó labele haree de'it ba Covid, tenke haree mós ba ekonomia. Labele haree de'it ba ekonomia, tenke haree mós ba Covid. Buat rua ne'e íntimu ligadu, ne'e? I ha'u halo dokumentu ida, ha'u hatete, primeiru, medidas tenke rigorozu para kontrola Covid. I uluk kedas ha'u hatete, iha reuniaun ida, fulan Fevereiru 2020, iha Ministériu Saúde. Iha Covid, ameasa boot liu atu mai kontra Timor, mai husi fronteira, iha sorin balu ne'ebá ne'e. Ne'e mak ha'u hatete. Portantu, tenke kontrola fronteira ne'e 100%. Ita tau forsa iha ne'ebá, mas la hatene tanbasá la konsege kontrola. Fronteira ne'e ladún boot. 80 kilómetrus. Iha foho dalan balu, ai-laran, mas 80 kilómetrus. Ne'e la'ós hanesan fronteira Estadus Unidus da Amérika, Méxiku nian, la'ós fronteira Indonézia nian, iha Kalimantan ho Sarawak, la'ós fronteira Índia, Xina. 80 kilómetrus, ita la konsege kontrola. Portantu, ne'e maka provoka. I ha'u hatete mós kona-ba rekuperasaun ekonómika. Ha'u hatete, kria fundu espesiál ida, mekanizmu espesiál ida, la'ós Orsamentu Jerál do Estadu. Orsamentu Jerál do Estadu ketak. Depois kria fundu ida ba situasaun emerjénsia. Primeiru ita tenke define situasaun ne'e saida. Situasaun ita bele bolu hanesan ekivalente situasaun de gerra. Ekonomia de gerra. Kuandu ita iha funu ida, governu tenke hetan ekipamentu, ekipadu, ho orsamentu, para nia bele book an ohin kedas, aban kedas. Se ha'u hakarak sosa ventiladores, ha'u hakarak sosa vasina, ha'u labele hein fali Orsamentu Jerál do Estadu nian Parlamentu. Governu tenke iha fundu ida ke Parlamentu maka autoriza, fó, i atu halo desizaun ohin duni, atu sosa 100 milhões de dólares vasina, nia halo desizaun, la hein Parlamentu. Durante ne'e ita iha duni orsamentu kontinjente ida lae, nasaun? Lae, problema mak ida-ne'e. Tanba situasaun krize ne'e, i de kualkér maneira, governu iha maioria Parlamentu. Portantu, governu devia bá Parlamentu, mas ho proposta ida, ho uluk fatuk, ho matenek. Hatete, para halo enfrenta Covid i para enfrenta krize ekonómika, governu kria fundu kontra prevensaun Covid i rekuperasaun ekonómika. Ha'u-nia proposta 2 a 3 bilhões de dólares, iha fundu ne'e, la'ós orsamentu ne'e ketak, 2, 3 bilhões. Hahú iha 2020 to'o 2022, 2023. Ne'e para ó bele boka, ha'u hakarak vasina, ha'u sosa vasina. Ha'u estuda merkadu internasionál vasina nian. Ha'u haree ke sientista balun iha Israel ou iha Alemaña, sira-nia prosesu investigasaun ba vasina ne'e la'o daudaun. Entaun, ha'u sosa shares iha stock market. Ha'u investe iha kompañia ne'e. Ha'u tau 50 milhões de dólares, 100 milhões de dólares iha kompañia ne'e. Ha'u haree ke sira inventa daudaun medikamentu, medication para terapia Covid nian. Iha Israel, iha Alemaña, iha Amérika, iha Xina. Ha'u estuda, ha'u husu ba tékniku, médiku sira. Ha'u tau osan. Ha'u sai, Timor sai investidór iha kompañia sira-ne'e. Signifika, ó sosa fasil i osan sei tama kuandu vasina ne'e mundu tomak hakarak sosa. Ne'e mak ha'u bolu governu ida ho matenek i ajilidade intelektuál, ajilidade polítika. Ita la halo buat sira-ne'e, halo mak sesta bázika. Sosa repollu, sosa tomate, bá fa'an fali ba, bá oferese fali ba sira ne'ebé iha tiha ona repollu, iha fali, iha ona tomate. Señór ko'alia kona-ba sesta bázika. Ita hatene katak sesta bázika ne'e hanesan resposta short term ida ba problema ida ne'ebé mak presiza a long term solution, ne'e? Konforme ita-boot, oinsá planu saida mak governu bele haree atu oferese long term solution ida ba situasaun ekonomia, liuliu ba ekonomia povu sira-nian, ne'e? Ou em Timor, iha Timor em jerál. Ba short term, ida-ne'e, la'ós sosa sasán entrega. Problema lojístiku komplikadu. I depois, ó sosa saida, sosa repollu, sosa tomate, sosa mantolun, ke sira bele bá sosa iha merkadu, ida-idak mak bá sosa. Governu halo kontratu ho kompañia sira, kompañia sira manán kedas osan boot. Entaun, devia era fó cash de'it. I bele halo vouchers. La fó osan, nota, mas fó vouchers. Em que vouchers ne'e define ona, ó bele foti saida. Bele foti saida iha merkadu. Portantu, bele halo rua. Instrumentu rua. Instrumentu ida vouchers. Bá iha supermerkadu, ne'ebé entrega. Mas voucher ne'e hatete kedas, ó labele sosa álkol, tabaku, mina-morin, ka buat sira. Vale de'it ba hahán. Ida seluk, cash. Portantu, balun fó cash, balun maioria fó voucher. I tanba, se ita halo nune'e osan boot. Tanba governu fó, hanesan ba uma laran ema hotu-hotu simu. Dala ruma, uma laran ne'e, uma-kain ne'e, ema 10 iha ne'ebá. Ho ema na'in 10, sira hetan 500 dólares. Ualu, 400 dólares. Ne'e osan boot. Osan boot, sin. Se entrega ba sira, sira mak bá sosa. Sira sosa baratu liután. Sira koñese merkadu. Agora, ó bá ko'alia fali ho loja boboot sira-ne'e, na'ok-teen sira mak barak, aproveita. Tanba ne'e ha'u hanoin mós polítiku sira halo ne'e, para polítiku sira simu komisaun. Olha, mas. Portantu, KAK tenke investiga sesta bázika ne'e. Ida fali, ha'u mós hatete dala barak. Tanba ha'u la hatene se ministru sira, ha'u-nia kolega sira, amigu sira iha be governu ne'e, sira ko'alia ho ema simples ne'e ka lae. Por ezemplu, ha'u bá to'o iha Zumalai ne'ebá, ko'alia ho produtór batar, sira iha batar atu fa'an. Balun husu karu tebes, 15 dólares ba saku ida, la hatene 15 kilus ka saida. Maibé xefe suku hatete lae, 10 dólares mós di'ak ona. Problema, transporte hosi Suai mai Dili, 250 dólares transporte. Kompradór, hanesan Rui Castro sira, sira la aguenta. Selu transporte, 250 dólares. Kada saku, 15 dólares. Entaun, hatete lae, governu tenke subsidia ida-ne'e. Primeiru, governu hatete, tanba produtór mak labele lakon. Tanba ne'e nia han hemu nia mak ne'e. Nia família nia mak ne'e. Maibé 15 dólares boot demais. Entaun, negosia, hatún ba 12 dólares. Mas ne'e mós produtór la, kompradór la aguenta. Governu hatete, 12 dólares ne'e, ó selu de'it 6 dólares. Governu selu 6 dólares. Tanba produtór labele lakon. Tantu, nia hatún ba 12 dólares, ke ita, ha'u hatene ke ne'e sira simu, sira kontente ho ida-ne'e, sira até bele simu tan 10 dólares, sira simu. Mas 12 dólares tanba insentivu ba sira. Mas depois, ko'alia ho produtór, kompradór, kompradór, ok, ó selu 6. Governu selu 6. Maibé ko'alia mós ho kompañia transporte, imi labele aproveita situasaun, folin. Tanba governu hatene. Folin gazolina ka gazóil hira. Ó gasta se Suai to'o Dili hira. Hira, sin, sin. Ó, klaru, tenke halo mós kálkulu ba motorista, nia saláriu, nia per diem, depresiasaun karreta nian, materiál, buat sira-ne'e hotu. Entaun, estabelese ho sira be transporte ne'e, folin ida ke justu ba sira hotu-hotu. Para transporte mós manán, ne'e? Mas la'ós esplorasaun. Ne'e mak ezije Ministru Ekonomia, Ministru Finansas, sira hotu dinámiku. Entaun ne'e, ó ajuda produsaun nasionál. I seluk tan, alin sira kiak hela iha Maubisse, atu Biliku ne'ebá, fa'an modo mai Dili. Ne'e antes de Covid kedas problema iha ona. Sin, sin. Transporte karu tebetebes. Entaun, oinsá ita bele, ne'e, long term, longu prazu, ajuda ekonomia nasionál, produsaun nasionál. Tenke haree ne'e, uza fundu petrolíferu ba ida-ne'e, la'ós uza fali fundu petrolíferu ba habokur fali amerikanu sira. Sira la presiza. Xina habokur sira, sira presiza osan Xina nian. Mas Timor nian, few billion dollars, sira la presiza, ne'e. Ita sai Timor, sira la fora. Sira ne'e hatene tan. Fila fali ba ha'u-nia pergunta primeiru ohin ne'e, ida impase polítika, desde 2017 mai oin governu ida, depois 2018 mai oin governu ida, to'o até 2020, depois 2020 até agora governu ida fali. Quer dizer, stagnansi iha ne'ebá, ne'e? In terms of iha be ekonomia nian. I sirkulasaun osan mós menus. Ke tanba husi 2017 mai barak loos uza be duodésimu mai hanesan. Ida-ne'e ninia impaktu ba, espesifikamente, ne'e, impaktu ba ekonomia Timor nian, dezenvolvimentu nasionál, i mós ninia impaktu mai iha povu baibain sira-nian iha ne'ebé. Tanba ita haree, ita-nia emprezáriu barak, source of income ne'e husi OJE. Ou ba, Iha tan problema ida. Problema boot ida ke mai desde uluk kedas ke hatudu governu hotu-hotu, la'ós atuál governu de'it, sétimu governu mós, sestu, kintu, kuartu governu nia inkapasidade atu komprende, hatene papél banku nian. Bankus instrumentu importante ba dezenvolvimentu nasionál, ba ekonomia nasionál. Se banku ida nia halo empréstimu ba setór privadu, impoin juru, ne'e, interest, 14%, uluk 18%. La iha business ida ke bele moris ho juru, ne'e, interest, ke todan liu duké 8% mós todan ona. Austrália, empréstimu 4%. Singapura, 4, 5%. Iha Inglaterra, 1%. Iha Portugal, ó husu 1 milhão de euros, to'o 1 milhão, 2%. Liu tiha 1 milhão de euros, juru ne'e, banku karrega ne'e 1%. Dala ruma menus tan. Iha Timor, 14%. Imposivel para emprezáriu ida bele selu 14%. Além disso, sira la fó períodu de graça. Signifika, ne'e, durante ohin asina loan ne'e, fulan neen nia laran ou tinan ida liu tiha mak ó, hahú selu. Lae, selu kedas. Sin, sin. Ne'e problema ida. Agora, ho Covid i krize ekonómika mundiál, ekonomia ita-nia monu, banku sira iha ne'e kontinua nafatin karrega 14%. Menus BNCTL, ke hatún uitoan, mas la sufisiente. Mas problema ho ita-nia governu, em vez de tau osan boot iha BNCTL, tanba BNCTL Banku Nasionál. Banku Nasionál, sin. Instrumentu ida para dezenvolvimentu nasionál. Liuliu para dezenvolvimentu ekonomia rurál. Ba ekonomia ki'ik sira, no? Small business. Small business, ya. Agrikultura, peska, transporte, buat sira-ne'e. Entaun, governu devia tau osan, por ezemplu, devia hasai, por ezemplu, 1 bilhão de dólares, hosi Fundu Petrolíferu, tau iha BNCTL. Klaru, halo polítika, ne'e? Ne'ebé kuidadozu. I garantia saida ba governu kuandu ita empresta osan nune'e? Fasil, tanba governu, tanba ita-nia banku. Ó la selu, aban kedas governu bá foti ó-nia rai. Agora, banku estranjeiru la iha, la konsege, ne'e, hetan hanesan kolaterál propriedade. Kolaterál, mas, ya. Mas Banku Nasionál bele. Mas ó bele kria lejizlasaun nasionál, leis, em que se ó empresta, ó husu osan banku, banku BNU ka Mandiri, ó husu ba sira, iha sirkunstánsia nune'e espesiál, lei bele kria para halo ida-ne'e, ó fó kolaterál. Tanba banku sira hatete, ami tau karu tanba la iha kolaterál. Entaun, governu, ok, bele foti rai para selu dívida ne'e ke nia la konsege onra, foti rai ne'e. Mas bele halo buat kriativu, ok. Banku foti rai ne'e, banku bele fa'an, mas só fa'an ba nasionál. Ou governu mak sosa fila fali rai ne'e. Portantu, governu sosa rai ne'e. Signifika, se ema 1000, Mak foti. 1000 husu empréstimu ba banku, la selu. Rai ne'e mak kolaterál, governu sosa, governu rekupera rai lubuk ida para halo urbanizasaun. Urbanizasaun. Ita presiza kakutak ne'ebé komprende ekonomia. Problema boot ida mak ne'e. Instrumentus finanseirus bankárius la funsiona. Sira mak oho ekonomia nasionál. Kuandu ó karrega 14%, ó oho ekonomia nasionál. I depois problema boot ida tan, privadu sira, koitadu. La konsege hetan osan iha banku, sira husu ba individuál sira. sira husu osan 3000 dólares, 10.000 dólares, i privadu ne'e karrega 20% i ha'u rona 30% tan. Ne'e krime. Ema sira be empresta 30, karrega 30%, 20%, devia bá kadeia kedas. Ne'e krime ida, krime públiku. Devia konsidera krime públiku. Tanba ema barak bele tara an tanba ida-ne'e. Balu mai ko'alia ho ha'u. Ha'u hatete, lalika selu. Sé mak empresta osan ba ó, nia laran aat, nia la merese, lalika ta'uk. Oh, sira mai hadau tiha ha'u-nia oan, sira lori ha'u-nia oan. Ne'e halo raptu ona mak ne'e. Nia mak bá kadeia. Barak loos, tanba sá? Tanba la iha ambiente, investment climate ke di'ak para investidór sira bele opera. Entaun, ho situasaun ida agora ne'e, liga ho banku nian, liga ho regulamentu ne'ebé mak governu tenke halo sai ba banku sira atu fasil ba emprezáriu sira asesu iha loan sira husi banku. Ha'u hakarak ita-boot la'o tama kle'an liután ho oinsá mak emprezáriu timoroan sira ninian bele kontribui ba rekuperasaun ekonomia iha ne'e. Koitadu. Oinsá mak bele kontribui? Primeiru, banku sira perdua sira-nia dívida. Ha'u pesoalmente hamutuk ho ema lubuk ida, atus ba atus iha mundu, CEOs, Prémios Nobel de Economia, Prémio Nobel da Paz, ami halo kampaña hamutuk ho Oxfam International para dívida internasionál hotu-hotu kanseladu. Banku sira hotu-hotu iha mundu ne'e, banku komersiál i banku ofisiál, inkluindu Banku Mundiál, FMI, konjela, kansela dívidas. Ne'e signifika fó oportunidade ida, tanba ho krize Covid, global recession ne'e, ema juta atus ba atus, hundreds of millions, ke monu fila fali iha estrema pobreza. Iha tinan 20 mai, pobreza iha mundu tun. Agora, sa'e fali tanba juta atus ba atus, hundreds of millions, fell back, monu fila fali iha estrema pobreza. I ne'e la di'ak ba ekonomia mundiál, la di'ak ba pás, estabilidade iha mundu. Ema sira la konsege prodús, i depois bele iha violénsia sosiál, violénsia polítika, depois grupu estremista sira esplora situasaun ne'e. Ne'e mak hatete ida-ne'e. I primeiru, kanselamentu dívidas hotu-hotu. Kanselamentu dívidas. Exetu rai sira be riku. Arábia Saudita, Kuwait, Emiratus Árabes, sira be riku ne'e iha dívida lae, ne'e imi selu. Ami ko'alia kona-ba third world countries, developing countries, ne'e, país de terceiro mundo, i balu ita ko'alia highly indebted countries, ne'e sira-ne'e. Klaru, iha rai europeu balu mós kiak, hanesan Grésia. Grésia. Sira mós merese, presiza, ne'e, perdaun dívida. Ou pelumenus renegosia, reestrutura dívida. Entaun, ha'u halo kampaña ne'e internasionál. I ita-nia governu, la'en book an uitoan para ko'alia ho banku sira, para konjela dívida. Ha'u nein hatete perdaun dívida. Ha'u hatete de'it freeze, konjela dívida. Ou konjela i ao mesmo tempo governu halo negosiasaun ho banku sira-ne'e. Tanba governu mós lakohi banku sira atu taka odamatan. Entaun, ita halo. Ok, ko'alia ho BNU, imi-nia outstanding debt hira, ke ema deve ba hira. I dívida ne'e oinsá saida. Por ezemplu, se dívida ne'e tanba ó sosa kareta luxu ida, Hummer ida, ne'e la'ós dezenvolvimentu. Mas se táksi ida, truck ida, agrikultura, turizmu, ne'e oin seluk. Entaun, ita haree, banku ne'e konjela, ne'e signifika de'it, halo tinan ida nia laran, la iha pagamentu. I governu haree oinsá. Ida fali atu ajuda setór, só para ita-nia pergunta, oinsá mak setór privadu bele ajuda? Setór privadu agora labele ajuda. Rabat loos. Tanba dívida iha banku, banku la empresta osan, tanba sira deve osan. I governu iha orsamentu aprova kleur tiha ona, iha janeiru ne'e aprova tiha ona. Governu la iha kapasidade atu ezekuta nia Orsamentu Jerál do Estadu. Tanba Orsamentu Jerál do Estadu ó ezekuta tuir regras. Não é? Regras, lei, Orsamentu Jerál do Estadu nian. Se la konsege ezekuta, tanba kapasidade la iha, ministériu sira runguranga, ministru sira esperiénsia la iha, kuandu governu foun tama, muda diretór, lori asesór lubuk ida. Entaun, sira halo maka fundu de emerjénsia. Entaun maka uza fundu de emerjénsia ne'e. Gasta osan arbiru ho ida naser sesta bázika ne'e. Ne'e la ajuda. Di'ak liu fó de'it osan. Hanesan primeira vez sira halo iha 2020, fó osan. Ne'e ha'u defende iha ha'u-nia dokumentu, ha'u hatete ida-ne'e. I se calhar sira haree ida-ne'e. Mas ne'e governu ida anteriór ne'e. Sin, sin. Señór ohin dehan mai ideias barak la halimar ne'e? Ideias hakarak atu ko'alia iha Konsellu de Estadu nian, ita-boot fó hanoin buat barak, ideias sira ne'ebé mak fó lalais ko'alia sira ne'e. Tuir ita-boot nia hanoin, iha Tetun oinsá, tanba sá mak seidauk iha resposta ida, ou responde ida, ou asaun ida, husi governu, ou husi ema kompetente sira ba ideia sira ne'ebé mak ita-boot dehan? Ha'u hanoin kompeténsia la iha, matenek la iha. Por ezemplu, ne'e, agora ita rona iha notísia ne'e, dadus sira prizaun Becora, Covid lubuk ida. Haree ha'u-nia dokumentu ne'e. Ha'u-nia dokumentu, 27 de março de 2020, aleinde ida-ne'e, reuniões Konsellu de Estadu ne'ebé ha'u partisipa, ha'u hatete beibeik. Kuidadu. Iha rai hotu-hotu iha mundu ne'e, kuandu iha pandemia nune'e, dala ruma iha kólera, ébola. Primeira coisa que líder sira halo, sira buka hamamuk tiha prizaun. Ho Covid, Indonézia hasai kedas, liberta 30 mil presos. Indonézia iha 200 e tal mil presos, Indonézia tomak. Sira hasai tiha 30 mil. Afeganistão mós hasai, Irão hasai, Estados Unidos da América hasai, Brasil hasai. Entaun, ha'u-nia dokumentu espesífiku, konkretu, até pelumenus sira be kumpre tiha ona 30% hasai. Além disso, haree tan sira seluk, lubuk ida, seidauk halo julgamentu, la'ós krime sangue, ne'e. Na'ok sasán ruma, liberdade kondisionál kedas. Tanba ha'u hatete, ida de'it moras, hetan Covid iha prizaun, hotu-hotu bá. Becora, prizaun ne'e ba dadu 250 másimu. Ita iha ne'ebá 700. Ne'e sentru Covid ida. Ha'u hatete por escrito. Hatete ba prezidente, dokumentu ba sira hotu-hotu. Ha'u fó ezemplu seluk tan, porta-avião amerikanu iha Pasífiku ne'e. 4 mil mariñeirus iha laran. 1000 e tal hetan Covid. Obriga sira para iha Guam. 1000 e tal. Nossa, soldadu amerikanu. Kruzeiru, naviu kruzeiru sira. Hira maka hetan Covid? Lubuk ida. Agora, kuantu mais iha prizaun. Ha'u fó ida tan, kuidadu kuartél militár. Tanba ema atus ba atus iha ne'ebá, toba, sena malu, ida-idak nia kama-oan, ida kraik, ida leten. Ha'u rasik bá ko'alia ho embaixadór Xina, i nia hatete, sira atu oferese ba F-FDTL tenda kampaña 80 ka 90. Kada tenda bele tau kama 30. Entaun, ó monta tenda ne'e iha kuartél, iha be fatin parada nian, ne'ebé instala be casa de banho. I em vez de kama 30, tau 15 kamas. Entaun, ó hamamuk tiha mós kazerna sira-ne'e, proteje F-FDTL. Agora ita hein took. Ko'alia kona-ba COVID ne'e ne'e, oinsá ho governu nia responde ba pandemia COVID iha Timor ne'e? Ita-boot nia haree, what could have done better, ou halo diferentemente iha parte sira-ne'e? Ida ke governu tenta halo mak ne'e, hanesan ha'u hatete, kontrola fronteira. Fallansu. La'ós fallansu 100%, mas fallansu. Tanba COVID ita hetan, mais ou menos. Ita haksoit hosi no community transmission ba community transmission. Sira hosi mai husi Atambua, Kefa, Jakarta, Surabaya, ne'ebé mai, fila mai Timor, mak lori tama. Ha'u bele komprende ke imposivel kontrola 100%. Mas fallansu. I ida fali, realidade ida mós mak ne'e, Timor la'ós illa ida separadu, ne'e? Ita iha fronteira. Ita la'ós hanesan Vanuatu, ou Fiji, ou Kiribati, Tonga, Samoa, la'ós, ne'e? Rai sira ne'ebé illa mes-mesak, ne'e? Ita-nian lae, fronteira. Portantu, komplikadu uitoan. Maibé se governu, momentu ne'ebá, fiar ke loos duni fronteira terrestre maka perigozu liu, entaun, ó la hanesan nein loke, nein be autoriza ne'e, la iha, 100% fechadu, 100%, la iha nein fronteira legál ne'e. Hosi mota-ain ne'e mós taka hotu. I ó tau tropas. Tropas, sin. Sé mak hakarak fila, organiza transporte marítimu. Hotu-hotu konsentra iha Kupang. I depois mak halo teste, mai. Tá bem. Klaru, ne'e bele komplikadu, tanba ezije kolaborasaun ho autoridade Indonézia sira. Mas sira, se karik kolabora, tanba sira lakohi ema barbarak iha ne'ebá. Sin, sin, sin. I tanba ne'e sira fila, halo kedas teste, teste ne'e halo kedas iha Rohi laran. Kuandu Rohi ne'e to'o iha Dili, teste hotu-hotu halo ona. I bele fahe, sai husi Rohi ba kedas fatin konfinamentu nian. Ba sira ne'ebé hatudu pozitivu. Klaru, ne'e komplikadu, ha'u hatene. Tanba momentu ne'ebá, Timor la iha meius atu halo teste, haruka ba Darwin. Ba Darwin. Lori loron tolu, semana ida. Mas bele halo se Timor halo apelu ba Austrália. Ne'e ipotétiku de'it, ha'u la hatete ke ne'e solusaun. Oke. I ha'u hatete fila fali ne'e, ha'u komprende ita-nia governu. Tanba ha'u ho governu ida uluk. Oitavu governu nafatin, mas Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. I Ministra Saúde, Elia Amaral. I sira halo esforsu maka'as. Ha'u haree ho ha'u-nia matan. Ministra Saúde, Elia Amaral, embora joven, esperiénsia ladún, ho Ministériu Saúde sira, sira mak monta hahú halo kuarentena. Kuarentena, sin. Sira mak hahú Vera Cruz, sira mak hahú iha Tasitolu ne'ebá, Tibar ne'ebá, Maun Xanana maka ho nia osan rasik, ho setór privadu nia tulun, halo be sentru be kuarentena Tasitolu nian. Sira kolabora maka'as. I Maun Xanana nia bá foho, fulan lubuk ida nia laran. Ajuda be nia organiza bá foho ne'e efisiente liu fali solidariedade sosiál nian. Ha'u haree ho ha'u-nia matan. Bom. Tanba ha'u bá fatin lubuk ida. Ha'u akompaña, ha'u haree de'it. To'o iha ne'ebá, iha ona lista kompletu. Klaru, antes de bá, sira iha lista. Lista mai xefe suku, xefe aldeia, identifika ferik, katuas i aleijadu sira. I ne'e mak nia halo, mas depois governu la rekoñese. La iha liafuan ida pozitivu mai Primeiru-Ministru, Prezidente. Mas doutór Mari Alkatiri kritika de'it hatete, oh, ne'e esmola. Entaun, se esmola, ita hakerek ba Amu Papa iha Roma, favór, fó orden ba igreja sira to'o mundu, esmola para. Tanba esmola ne'e la di'ak. Quer dizer, portantu, ne'e mós halo maun Xanana la'ós justu ba nia. Tanba ha'u haree, nia la ko'alia polítika ba foho ne'e. Portantu, fallansa ida. Em vez de Prezidente da Repúblika, governu, buka kedas konsensu nasionál, Prezidente maka aman nasaun. Prezidente maka momentu krize tenke iha autoridade, kredibilidade, mobiliza povu tomak. I se iha kredibilidade, autoridade, hotu-hotu kolabora. Mas em vez, ne'e liafuan oan ida agradesimentu, insentiva ba maun Xanana ho nia ema sira. Doutór Mari Alkatiri kritika, kritika loroloron. Doutór Mari Alkatiri hateten, ha'u la fó esmola. Ha'u fó de'it maka, ha'u fahe esperansa. Bom, ha'u la hatene ó fahe esperansa ne'e oinsá, iha sesta ida. Sesta bázika ne'e esmola ka la'ós esmola. Loloos, em vez de tau hahán, repollu, buat ne'e, ó tau esperansa iha laran. Frankamente. Ne'e mós pergunta ipotétika ida, ne'e? Ba ita-boot nia haree oinsá ho be responde governu nian ba pandemia COVID iha Timor ne'e. Quer dizer, fatores polítika sai hanesan aspetu desizivu ruma iha sira-nia resposta, não? Klaru. Ha'u la fiar ke Prezidente da Repúblika ou Primeiru-Ministru iha intensaun polítika para halo estadu de emerjénsia, ne'e para trava reuniões políticas, não, ha'u la fiar. Ha'u bele, hanesan, la konkorda prezidente nia atuasaun, balun, la konkorda governu, primeiru-ministru Taur Matan Ruak nia governasaun, buat balun ne'e, mas ha'u la fiar ke sira halo, sira politiza, Politiza, sin. Sira ema polítiku, obviamente, ne'e, mas ha'u la fiar ke sira halo ida-ne'e. I ha'u la haree ke, Ok. Be, UNDP hasai relatóriu ida-ne'e, iha 2020, husi 2018, 2017 até agora ne'e, 26, 22,6 persentus pesoas ne'ebé husi timoroan sira-ne'e mak lakon sira-nia servisu. La'ós de'it tanba pandemia COVID, maibé mós tanba impase polítika ne'e. Hanesan sira balu ne'ebé mós, tanba, por ezemplu, konstrusaun sira labele la'o ba oin. Ou konstrusaun estrada balu para, eletrisidade balu para, tanba de'it ita uza duodésimu ba ida-ne'e. Ita uza orsamentu la iha ba iha aspetu ida-ne'e. I ita-boot nia haree oinsá atu pelumenus normaliza atividades ou redús be unemployment iha Timor. Tenke iha governu ida ke, primeiru, hatene ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu. Orsamentu be liu daudaun ne'e, 2021 nian, kuaze 2 bilhões de dólares. Ho ne'e ó bele rezolve unemployment. Orsamentu de'it. Ó la komprende. Empregu la iha, situasaun konstrusaun sivíl, infraestrutura para, tanba ida-ne'e la iha ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu. Ida fali, se impase ne'e kontinua, portantu, em que governu ne'e la iha kapasidade atu ezekuta, la'ós 20% ema lakon empregu, sei lakon liután. Ha'u fó ideias lubuk ida ba governu. Por ezemplu, problema mak ida-ne'e, kuandu ó iha otél ida, hanesan Otél Timor, Otél Ramelau, ou fábrika ida. Ó labele permite ke otél ne'e taka. Entaun tenke fó meius ba sira. Tanba kuandu taka, atu loke fila fali difisil. Ó labele hatete, aban bele loke. Aban ha'u loke oinsá, ema bá halai hotu ona. Mákina aat tiha ona tanba la funsiona, eletrisidade para. I ha'u la iha osan atu mantein kuartu sira, ho ar kondisionadu, sé mak bá hamoos kuartu sira? Kuandu fulan tinan ida, tinan rua liu tiha bá loke otél, ka loke fábrika ne'e, buat barak mak aat hotu. I ema bá fatin seluk-seluk tiha ona. Entaun, ha'u hatete, governu halo diálogu ho operadór otél sira. Por ezemplu, eletrisidade. Ita-nia eletrisidade karu liu iha mundu. Otél Timor, mesak de'it, selu 30 mil dólares por mês konta eletrisidade. Entaun, governu devia hatete, ha'u tau iha dokumentu ne'e, 2020, 2021, selu menus. La selu eletrisidade. Sin. Ne'e hanesan kontribuisaun Estadu nian. Depois governu tuur ho operadór otelaria sira, turizmu nian, hatete, ok. Ó Otél Timor, ó-nia kuartu hira? Ó iha 100 kuartus. Governu hatete, governu selu 50 kuartus. Maibé ó hatún folin, tanba ó la selu ona eletrisidade. Governu mak selu eletrisidade. I governu mós ajuda ho kombustivel ba transporte jerál. Sin, sin. Kondisaun mak ne'e, ema hotu-hotu kontinua servisu. Kontinua bá otél, bá hamoos kuartu, hamoos dapur, hamoos sentina sira-ne'e, halo manutensaun permanente, como se fosse ó uza. Portantu, ne'e mak ó bolu rekuperasaun ekonómika. La halo. Ha'u rona tinan ida liubá, doutór Fidelis Magalhães, nia ko'alia, nia hatete governu fó kréditu 15 dólares ba pulsa eletrisidade, 15 dólares. I ida-ne'e, uluk governu Timor halo ona iha 2020. Ita-boot ne'e haree, por ezemplu, Amérika halo ida-ne'e. Iha antes Biden, Donald Trump mós halo ida-ne'e. Austrália halo. Austrália. Sira fó ba povu sira hotu, like, 1,500 dollars ba família ne'ebá no. Ita-boot ne'e haree governu Timor, depois de pandemia, depois ida-ne'e, ó atu normaliza ekonomia rai-laran, ekonomia bázika, posivel ka lae ita atu halo ida-ne'e ba ita-nia povu? Iha ha'u-nia dokumentu, ha'u hatete. Ha'u la hatete hira, ha'u hatete fó cash, ha'u huu iha 2020. 2020. To'o tinan tomak. Mas fó de'it ba ema sira ne'ebé presiza. Labele fó ba funsionáriu sira. Ok. Iha situasaun normál, vida normál, antes de pandemia, motorista, nia simu subsídiu dun lae. Nia manán nafatin 115, 120, 150 dólares. Nia la simu. Só sira ne'ebé empregu la iha duni, ó fó ba sira. Primeiru ida-ne'e, depois ó haree, sa'e to'o, ok, haree sira be manán ki'ik liu ne'e, 115 dólares ne'e. Aumenta tan 25 a 30 dólares por mês, ha'u la hatene, durante tinan tomak. La'ós fulan ida, fulan rua ne'e la serve. Tenke ser ba tinan tomak. Diferente do que Amérika halo ou Austrália halo. Tanba ha'u-nia proposta ne'e, klaru, menus liu, ita la kompara Amérika. Ne'e menus liu. Signifika, se ema ne'ebé iha Timor la iha empregu, dezempregadu, nia komesa simu cash. Hira ne'e, ne'e ha'u la hatete hira. Depois mak neineik-neineik sa'e to'o sira ne'ebé manán 250 dólares, por ezemplu. Ne'e para dinamiza ekonomia lokál. Tanba sira sosa sasán iha merkadu Taibesi, Colmera, Manleuana, aeroportu ne'ebá, sira bá loja sira simples ne'e. Ne'e seluk kuandu la'ós fó ba hotu-hotu, hanesan, por ezemplu, sesta bázika ne'e. Ba ema hotu, sin. Fó ba ema hotu-hotu. Prezidente mós simu sesta bázika. Sira mai ha'u-nia uma, hatete ha'u iha direitu ba sesta bázika, ha'u hatete para fó ba ha'u-nia seguransa sivíl sira liu ne'e. Oi, lae, ita tenke fó ita-nia be surat, eleitorál, sin, sin, com fotokópia. To'o agora sira simu. Ne'e is a joke. Sesta bázika ba deputadu sira, ke la halo buat ida. manán 5 mil dólares por mês. Sesta bázika ba diretór nasionál sira. Sesta bázika ba asesór sira. Mas fó sesta bázika, ok, ba sira be manán saláriu mínimu ne'e. Mas la fó sasán, fó osan. Sira mak depois bá merkadu Taibesi, ko'alia ho tia sira ne'ebá, selu quarter ka selu 50 sen ka 1 dólar ne'e sira mak hatene. Loos ó mak bá sosa fali iha Lita Store, entrega ba sira. Liga ho ida-ne'e, could be the last question also. Maibé Timor, ekonomia Timor ne'e, sé mak sai hanesan motór ba ekonomia? Small business sira ou, what's the opposite of small? Small business mak sai hanesan jere ekonomia Timor, meaning haburas ekonomia Timor ou husi parte? Bom, primeiru Estadu. Estadu. Estadu mak maiór empregadór. Ok. La signifika produtivu. Estadu maiór empregadór, maibé empregadus Estadu nian la'ós produtivu. Very unproductive. Iha 30 mil ka 40 mil ema ne'ebé servisu Estadu, ita bele hatete másimu 30% mak servisu. Sira seluk la hatene buat ida, baruk te'in, asesór, primu asesór nian, governu tama muda ema hotu-hotu. Asesór muda, klaru, ne'e normál, mas ministru ida nian tenke iha limite másimu ba númeru asesór. I asesór ne'e labele asesór polítiku de'it. Tenke ema ne'ebé, por ezemplu, ha'u bá Ministériu de Agrikultura, Transportes. Ha'u tenke tau ema ne'ebé hatene agrikultura, hatene transporte, ou pelumenus hatene jestaun interna, administrasaun públika. Lae. Sira lori de'it maka be ativista KHUNTO sira, ou Fretilin, ativista Fretilin sira, kamarada sira, ne'e mak barak. I sira iha direitu atu simu sesta bázika, atu simu, lae. Mas ne'e problema runguranga liu. Agora ke osan be governu tau ba, ne'e fakar de'it, i ba oin se governu kontinua, infelizmente sei iha tan tinan ida ou balu, 2021, 2021, falta de'it fulan neen ona, depois iha 2022. Bele gasta tan osan lubuk ida, fakar arbiru, i ekonomia rai ne'e sei monu liután, sei tun liután. Entaun, ou muda governu, mas ne'e loos ha'u-nia, ou muda governu, quer dizer, la signifika primeiru-ministru atu monu, lae, halo remodelasaun ne'ebé radikál, halo diálogu CNRT, halo governu ida unidade nasionál, salvasaun nasionál, tau ema ne'ebé kompeténsia, ema ne'ebé iha estudus akadémikus. Mas estudu akadémiku ne'ebé ita haree ke di'ak duni loos, simu diploma universitáriu, mas ke depois la hatene buat ida. Tanba ita-nia kualidades balun fraku, fraku liu. Ou bele iha grau akadémiku universitáriu, mas nivel koñesimentu matemátika nein to'o 12º nian. Nein Ministériu Finansas barak. Ministériu Negósius Estranjeirus mós problema boot, por ezemplu, línguas, inglés. 8% maka rona ko'alia de'it inglés. Sira seluk halo hatene ko'alia saida. Ikus liu, señór iha mensajen ruma, lia-menon ida, lia-menon ruma ba governu ou ba entidade privadu sira ou ba. Kona-ba Covid, ha'u-nia mensajen ohin ida mak ida-ne'e. I ha'u hatene problema ne'e la'ós simples. Mezmu sientista sira, médiku sira, la iha resposta ne'ebé konsistente i definitivu. Signifika, sira rasik bele muda. Tanba moras ne'e foun, hahú iha 2019, ne'e? Fim 2019, 2020, sira hotu-hotu stress, araska, buka komprende evolusaun moras ne'e. Portantu, la'ós ha'u mak hatete, ha'u koñese, mas ha'u lee barak. Dala ruma, ha'u hakfodak uitoan ho governu nia desizoens. Por ezemplu, máskara. Sin, máskara importante para vírus ne'e la tama ó-nia inus, la tama iha ibun. I maibé se ó mes-mesak iha ó-nia karreta laran, ó-nia motór, vírus ne'e la halai tuir ó, nia la semo tuir ó. Se ó la'o mes-mesak iha tasi-ibun halo jinástika, lalika tau máskara ne'e. Tanba vírus ne'e nia la hein ó iha estrada ninin. Ó liu nia haksoit sai kedas, haksoit kedas. Ne'e la'ós liu hanesan likrauk iha ai-laran ka. Ou hanesan lafaek iha be tasi-ibun ne'e. Ó bele la'o à vontade. Klaru, ha'u tau máskara kuandu sa'e karreta, tanba ha'u-nia karreta ne'e loke hotu. Loke hotu. Entaun tau máskara, uluk kedas tanba poluisaun. Rai hotu. Tanba rai-rahun. Uluk kedas, kuandu halo viajen internasionál, ha'u tau máskara. Tanba iha aviaun laran ha'u rasik moras dala rua ona, hetan bronkite. Tanba buta-mak ida, ou butina ida, tuur besik ha'u, me'ar, nia hetan flu, gripe, la tau máskara, ha'u hatene ona. Opa, orsida tan ha'u gripe ona. Ha'u kuandu dezembarka iha Nova York, iha Dili, gripe, bronkite, sa'e ha'u. Entaun ha'u uluk kedas, ha'u sosa máskara, tama aviaun, ha'u tau máskara. Portantu, máskara importante para defende ita-nia an kontra rai-rahun. Ema ruma ho tuberkuloze, tuberkuloze barak iha Timor, TBC. Entaun máskara di'ak. Máskara ó tenke fase. Ó-nia máskara ne'e, ó labele uza máskara ne'e semana ida, semana rua, to'o ó-nia aat fo'er hotu, ó tau nafatin, ne'e moras seluk fali tama ó-nia ibun. Ne'e governu tenke esplika didi'ak problema máskara ne'e. Primeiru, máskara importante, urjente. Ó tenke haree máskara ne'ebé ó bele fase. Ó se labele fase, pelumenus estrika. Manas loron ne'e. Ou pelumenus tau iha loron manas. Oras lubuk nia laran, ne'e vírus ne'e mate ona ba. Mate ona ba. Tanba ó se lori máskara ba uma, se ó iha hetan karik infesaun, ó lori máskara tau iha meza leten ka iha uma, ó mak lalin fali be vírus tama ó-nia uma laran. Ne'e mak ha'u haree governu la esplika didi'ak. Jinástika, ema la'o iha loron, governu bandu ida-ne'e. Ita, para defende ita-nia an, kria imunidade, tenke saúde forte. Entaun, ó tenke halo jinástika. Pelumenus la'o, loroloron. Entaun, mas sidadaun sira tenke konsiente, ó labele aproveita kedas, na'in 10, 20, hamutuk, ko'alia halimar ba. Lae, tenke iha distansiamentu. Lalika tau máskara. Ó bá la'o ho tan máskara, ó atu dada iis oinsá? Portantu, ne'e ida. Segundu, prevensaun di'ak mós labele hela iha uma laran, taka odamatan, taka janela. Tenke loke nune'e. Tuur iha varanda. Tuur iha ai-hun. Iha haas-hun, iha uma, iha Becora ne'ebá, Taibesi, tuur iha hali-hun, ho kolega sira ko'alia, distansiamentu ou tau máskara, mas iha liur mak di'ak liu, la'ós laran, tanba infesaun, kontájiu barak liu kuandu iha fatin ne'ebé kloot. Kloot, sin. Ema barak i kloot. Barak akontese iha restaurante, iha klube, iha liur ne'ebá ne'e akontese. Portantu, i timoroan ladún han ai-fuan. Ita iha ai-fuan oioin. Ha'u rekomenda ba alin sira, inan-aman sira, favór, imi hotu-hotu han ai-fuan. Sabraka, hudi, ai-dila, abakás di'ak tebetebes, ai-farina, feuk midar, modo oioin han, Para ho vitaminas barak reforsa ó-nia sistema imunolójiku. La presiza sosa vitaminas. Tanba vitaminas barak iha mundu ne'e, ema bosok ita. Mezmu iha Amérika, amerikanu sira gasta bilhões iha vitaminas. Vitamina di'ak liu mai hosi produtu naturál. Naturál. Hosi ai-fuan, hosi modo. Timor iha buat ne'e hotu. Entaun, se ó moris iha hela tuur iha ar livre, ne'e? Iha hali-hun. Se ó la'o, halo jinástika uitoan, han ai-fuan, han modo, ó-nia saúde di'ak, ó bele defende an liu kontra kuandu COVID ataka ó. La signifika COVID la ataka, mas signifika kuandu ataka ó bele reziste. Reziste. Ne'e mak ha'u-nia konsellu, nu'udar ema sidadaun ida, la'ós nu'udar sientista ida. Tiu sira, obrigadu. Obrigadu muito.